Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo aengx duqv gapv zunv naaiv yietc nzunc. Ziouv aac, yie mbuo oix longc yie mbuo nyei qaqv, oix longc yie mbuo qiex, oix longc yie mbuo lingh wuonh ceng Ziouv. Yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv maaih deix sin zaangc maiv nangc wangc siangx, maaih deix daaih maiv taux, maaih deix yiem go. Ziouv aac, yie mbuo oix juix Ziouv nyei baengh orn taux ninh mbuo fih hnangv. Ziouv aac, bun ninh mbuo hnyouv haih duqv baengh orn yaac haih duqv ceng Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih jangx taux Ziouv nyei en, bun ninh mbuo haih duqv baengh orn yaac baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yiem haaix, Ziouv aac, yie mbuo ih zanc yiem jienv naaiv mv deix, yie mbuo yaac juangc jienv ceng Tin-Hungh. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem fih hnangv. Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziouc ceng Ziouv oc. Yie mbuo dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Baengh orn ndorm, good morning. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv juangc jienv bieqc taux Ziouv nyei singx dingc daaih aengx fu-sux baaux nzung mbuo nyei ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ih hnoi se maiv Annie yie mbuo nyei leader, mv baac wuov mbuo yietc zungv tengx jienv yie mbuo baaux nzung hoc hlo nyei oc. Mbuo tov mbuo jiez sin daaih, haih souv deix wuov. Mbuo daaih naaiv baaux nzung, mbuo daaih naaiv baaux nzung tengx Tin-Hungh, mbuo mv zeiz daaih gorngv waac daaih nziaauc, mv baac mbuo longc mbuo nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Yie oix longc nzengc nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc singx nzung baaux ceng Ziouv. Yie gengh taaih Ziouv. Yie gengh taaih Ziouv, ziepc zuoqv hnyouv baaix, cingx maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Laaix Tin-Hungh ninh gengh hnamv yie, hnamv dauh dauh lungh ndiev nyei mienh, maiv gunv jomc fai mienh maaic mienh, yaac maiv nqemh mbuo mienh waaic mienh. Ziouv ceix en jiex bun ninh nyei Dorn zoux hungh njoux lungh ndiev maanc mienh. Bun dauh dauh zoux orqv nyei mienh goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv Yesu, yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, yietc liuz ziangh jienv nyei siang-maengc. Laaix hnangv naaiv meih gunv bungx hnyouv kaux mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc ziouc maiv zuqc mietc, gorngv meih bungx hnyouv Ziouv Yesu. Baamh gen haaix dauh hnamv mienh, dongh Ziouv Yesu hnamv maanc mienh. Maiv gunv zoux orqv nyei mienh, yaac hnamv yie zoih oix nyei mienh, win-wangv ninh yaac hnamv korv-lienh, ninh za'gengh hnamv mbuo dauh dauh, za'gengh buatc zorngh diev hnamv mbuo, za'gengh buatc zorngh diev hnamv mbuo. Baamh gen nyei jauv maaih i diuh hnangv aqv. Mbuo sueih mbuo mangc gaax yangh haaix diuh, mv fai jangv. Maaih baamh gen nyei jauv, kungx maaih i diuh hnangv. Jangx fai hepc gauh longx, sueih maiv gaanv ginv yangh. Jangx mingh taux douc koiv, weic lingh wuonh zuqc daaih, hepc mingh taux tin-dorngh. Lingh wuonh maaih njien-youh. Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Maaih hnoi meih lingh wuonh zuqc daaih mingh, ganh daaih lorz Yesu ninh haih njoux meih. Ganh daaih lorz Yesu ninh haih njoux meih. Naaiv baamh gen nyei jauv, kungx maaih i diuh hnangv. Jangx fai hepc gauh longx, sueih maiv gaanv ginv yangh. Jangx mingh taux douc koiv, weic lingh wuonh zuqc daaih, hepc mingh taux tin-dorngh. Lingh wuonh maaih njien-youh. Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Maaih hnoi meih nyei wuonh dauh fongc horc wuov deix cuotv oc. Mv ndaangc maaih dorngx zueiz nyei oc. We still have seat up front. Mv ndaangc maaih dorngx zueiz nyei. Buatc meih sister, meih sister nyei mienh mbuo heuc hnyouv? Mv zeiz. She doesn't have one? Oh, Helen aac, mbuo zipv meih, longc hnyouv zipv meih oc. Meih souv sin bun yie mbuo mangc daaih maah. Ok, ok. Longc hnyouv zipv oc. Ok, mv ndaangc corc maaih dorngx nyei, se gorngv mbuo haaix dauh, ninh mbuo haaix dauh taux zaih nor dorh daaih zueiz mv ndaangc. Mbuo daux gaux fongc horc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, bun yie mbuo duqv gapv zunv taaih Ziouv, bun yie mbuo jangx taux naaiv baamh gen se maaih i diuh jauv, maaih diuh mingh taux tin-dorngh, maaih diuh mingh taux deic nyuoqc. Ziouv aac, yie mbuo ganh nyei hnyouv oix zuqc ginv yangh. Yie mbuo oix ginv yangh mingh taux tin-dorngh weic zuqc Ziouv mbuox yie mbuo naaic se baengh orn nyei dorngx, Ziouv aac. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv baac ih zanc yie mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv, qiemx zuqc borngz baengc zingh ziex nyungc. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv bun qaqv yie mbuo. Ih zanc yie mbuo oix gapv deix zinh nyaanh weic Ziouv nyei jiu-baang, weic Ziouv nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh meih mv qiemx zuqc weic zuqc nyungc-nyungc meih nyei, mv baac yie mbuo ganh baamh mienh qiemx zuqc, jiu-baang qiemx zuqc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh, bun ninh mbuo mv gunv fongc horc mbu'ziex, ninh mbuo nyei hnyouv se longc jienv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Yie mbuo dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ziouv Yesu ziangh jienv. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv. waac gengh longx haic, bun yie hnamv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemv nyei. Taux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Taux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih bungx mbienc, maaih dingc liouh nyei hnamv Yesu, ninh zeiz baengh orn njien-youh. Taux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnamv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemv nyei. Taux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Tin-Hungh nyei oix fiem bun mbuo dauh dauh. Tin-Hungh nyei oix fiem gauh camv jiex yietc zungv, bun ninh nyei zien hnamv, bun ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, zien-zien nyei yietc liuz. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei zien hnamv cingx nzengc jiex yietc zungv, hnamv taux mbuo baamh mienh, maiv gunv mbuo benx hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac gengh maaih oix fiem, yaac bun mbuo dauh dauh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Yesu daaih naaiv nzunc bun baamh mienh yietc zungv haih biaux nduqc zuiz-mingh. Biaux nzauh nyei yietc zungv yiem hnyouv fai haaix nyungc maiv duqv zorqv nqoi, Yesu tengx zipv mingh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei oix fiem gauh camv jiex yietc zungv, bun ninh nyei zien hnamv, bun ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, zien-zien nyei yietc liuz. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei zien hnamv cingx nzengc jiex yietc zungv, hnamv taux mbuo baamh mienh, maiv gunv mbuo benx hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac gengh maaih oix fiem, yaac bun mbuo dauh dauh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. yietc zungv yiem hnyouv fai haaix nyungc maiv dungx zorqv nqoi, Yesu tengx zipv mingh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Mbuo nzung nzengc mbuo naaiv aqv, norm ziouc wuov mbuo zipv mbuo nyei fin-saeng. Mbuo haaix dauh muoz-ziux mangc mv buatc phone wuov yiem naaiv oc, mbuo haaix dauh nyei m'zing bei. Good morning, good morning. Baengh orn ndorm bun taux mbuo yietc zungv oc, mienh muoz-doic, yiem go nyei fatv duqv daaih bieqc daaih ceng Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Welcome everyone here this morning to worship God. Yaac zieqv taux mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo benx daauh nzunc daaih naaiv leiz-baaix dorngh. Yie mbuo a'hneiv zipv oc. Anyone there, the first time here today to worship God, please raise your hand. We want to welcome you. Jangx yie jangx buatc ninh, mv buatc mi'aqv. Oh, cuotv ga'nyiec mi'aqv. Okay. Okay. Way there. Jordan. Welcome, Jordan. Way there. Okay, we want you back. All right. Thank you for coming. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic jiex daaih mbuo. Laengz zingh ninh mbuo worship team. Zeiz nyei fai? Worship team, mbuo laengz zingh ninh mbuo dorh nzung guanh caux nyienz piano, bass guitar nyei oc. Thank you, thank you. Laengz zingh Tin-Hungh en. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo norm-norm leiz-baaix haih duqv yietc jauv yietc jauv nyei dorh nzung mienh. Our church, we have honor to have every week different leading worship. Praise the Lord for that. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv za'gengh longx haic, weic zuqc Ziouv zanc-zanc oix ceix fuqv bun mbuo jiu-baang. Ih hnoi mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac oc. Can you put on the screen? Gorngv taux Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv ninh nyei deic-bung. Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv ninh nyei deic-bung. God called Abram to leave his country. Genesis chapter 12, verse 1 to 3. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv mbuo deic-bung nyei fai? Maaih nyei aqv. Mbuo Laauh Guoqv naaic, weic zuqc mbuo mborqv domh jaax, mbuo yiem mv duqv, mbuo zuqc biaux cuotv oc. Mv baac Apc^laa^ham lengc jeiv Tin-Hungh gengh heuc ninh biaux cuotv ninh nyei deic-bung nyei aqv. Laengz zingh Tin-Hungh en oc. Dangh mbuo aengx gorngv muonc deix, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc weic ih hnoi nyei. Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo Tin-Hungh dorh ziqc haic Ziouv. Ziouv tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, yaac mangc taux Tin-Hungh duqv heuc Apc^laa^ham cuotv ninh nyei deic-bung, cuotv ninh nyei guoqv. Ziouv aac, mangc taux yie mbuo ganh nyei Iu-Mienh nyei maengc, Ziouv dorh yie mbuo taux naaiv deic-bung, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Nyungc-nyungc benx Ziouv nyei fuqv. Yie mbuo dorh ziex zaangc Diex, tov Ziouv dorh yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei waac, yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou koi daaih caux jienv mangc oc. Doqc buo yiemc Ging-Sou hnangv. For those you have Bible, open your Bible, only three verses. Genesis chapter 12, verse 1 to 3. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac oc. Yie buatc mbuo zueiz kouv haic, mbuo souv jiez sin dangh lomh nzoih doqc Tin-Hungh nyei waac oc. Would you please stand with God's word? Ziouv gorngv mbuox Apc^laa^ham, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, Meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie oix zioux wuov dauh. Weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Aamen. Amen. You may be seated. Zueiz duqv oc. Jiez gorn waac mbuo mangc taux jiex daaih maiv nangc lauh, leih maiv go 300 hnyangx nyei dorngx jiex liuz mbiungc-suiv yiemx. First, a little history. It has been less than 300 years since the Great Flood. Mbuo zungv la'kuqv nzengc jiex mbiungc-suiv yiemx, mv zeiz mbuo seix zeiv dongh gitv lungh ndiev oc. Mv baac Apc^laa^ham yiem nqa'haav jiex liuz mbiungc-suiv yiemx nyei ziangh hoc oc. I don't think anyone here remember the Great Flood, but by Noah time, later on in the Abraham life, about 300 years later. Apc^laa^ham cuotv seix yiem 1996 BC. BC naaiv se mbuo gorngv ndaangc Yesu nyungc. Yaac guei seix yiem 1821 BC, ziangh duqv 175 hnyangx. Apc^laa^ham ziangh duqv 175 hnyangx. Abram was born in approximately in 1996 BC, before Christ. He died in 1821 before Christ. His age is 175 years old. Genesis 25:7 talk about it. Mbuo mangc taux Apc^laa^ham se ziangh duqv 175 hnyangx nyei ziangh hoc ninh guei seix oc. Se gorngv maaih hnoi Tin-Hungh daaih buangh meih, heuc meih mingh norm dorngx, meih maiv gaengh taux jiex, meih ziouc dapv jienv ga'naaiv ziouc cuotv jauv mingh aqv. If God show up to you one day and told you to go somewhere, but he wasn't going to tell you, you just had to pack up and start walking. Naaiv se Apc^laa^ham nyei maengc, Apc^laa^ham nyei seix zeiv. Ninh yiem jienv ninh nyei deic-bung, Tin-Hungh taux daaih heuc ninh, heuc ninh. This Abraham life that he's lived in his country and his birthplace, God came up and told him, "You need to leave your country." Okay? Tin-Hungh longc ziex dauh mienh m'jangc m'sieqv yiem Ging-Sou zoux ninh nyei gong. Yiem naaiv baamh gen, Apc^laa^ham se da'nyeic dorngx mi'aqv, da'nyeic dauh mienh yiem Ging-Sou. In the Bible, God used many men and women to carry out his plan to bless all the people of the earth. Abram is the second person in the Bible. Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei, Tin-Hungh duqv heuc Apc^laa^ham cuotv ninh nyei guoqv, cuotv ninh nyei deic-bung, se benx da'nyeic laanh. Da'yietv laanh meih mbuo hiuv nyei fai? Tin-Hungh heuc haaix dauh da'yietv laanh? The first person that God had been called to witness about God. Do you know who's the first person? Second person is Abraham or Abram. The first man God called is Noah. Noah, God called him to build the ark. See? Tin-Hungh heuc Noah se benx da'yietv dauh mienh Tin-Hungh heuc cuotv daaih zoux ninh nyei gong. Mv baac Apc^laa^ham se benx da'nyeic dauh oc. Yiem Ging-Sou mengh nyei mbuox taux mbuo oc. Ndaangc Tin-Hungh maiv gaengh heuc Apc^laa^ham nyei lungh ndiev, Apc^laa^ham cuotv seix daaih buoqc zaangc nyiec nyei zienh. Ninh nyei domh mienh heuc Telaa, nanv miuc-fangx nyei mienh. Ninh yietc zungv biauv mienh nanv miuc yaac zaangc miuc-fangx. Before God called Abram, Abram was a born idol worship, whose father Terah was a professional maker of idols. His entire family worship idols, make their own hands. Mbuo jangx duqv nyei fai? Apc^laa^ham nyei ziangh hoc gitv lungh ndiev naaic, haaix dauh yaac mv buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Weic zuqc Apc^laa^ham yaac yiem mienv nyei buoz-ndiev, ninh yaac zaangc mienv fai zaangc miuc-fangx. In Abraham's life back then, we know the Bible stated that Abraham worshiped idols. Even us too, back then, we do that too. The Bible stated clear about Abraham worship idol. Mbuo mangc taux Ging-Sou dengv taux Apc^laa^ham ninh zaangc nyiec nyei zienh. Yiem Yo^su^waa Sou 24 zaang da'1, da'2 yiemc, Yo^su^waa ziouc gorngv mbuox zuangx baeqc fingx, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Loz-hnoi meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx, se Apc^laa^ham caux Naa^ho nyei die, Telaa, ninh mbuo yaac zaangc nyiec nyei zienh. Joshua said to all the people, This is what the Lord, the God of Israel, says. Long ago, your ancestors, including Terah, the father of Abram and Nahor, lived beyond the Euphrates River and worshiped other gods. Mbuo hiuv duqv mengh nyei Ging-Sou dengv taux gorngv zinh ndaangc maengx, Apc^laa^ham nyei die maa mbuo yietc zungv buoqc zaangc nyiec nyei zienh. Bible Bible stated clearly that Abraham's parents, mother, that they worship other gods. Mbuo ganh ni, ndaangc ni mbuo jangx taux mbuo deic-bung nyei ziangh hoc mbuo zaangc haaix nyungc? Mbuo zaangc nyungc yiem mbuo deic-bung nyei ziangh hoc? Mbuo zaangc mienv oc. See, remember in the past, your parents, your ancestors, you worship idols too. Also, they call animism, animism. Mbuo gorngv zaangc mienv nor, aengx maaih joux, m'joux waac, zaangc mienv. Mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev wuov zanc mbuo zaangc mienv, yaac zaangc mbuo ong-taaix oc. Saax ganh cing-nzengc oc. Ndaangc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, mbuo se benx la'hopv nyei mienh. Mbuo cuotv daaih benx Tin-Hungh fu'jueiv, Tin-Hungh oix zuqc saax mbuo nzengc. Mbuo ganh oix zuqc saax nzengc mbuo ganh. Cuotv daaih zoux ninh nyei gong, maaih ziex nyungc jauv zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux heuc Apc^laa^ham yaac dingc hnyouv zuqc leih nqoi ninh nyei die nyei biauv, consecrated life, or setting apart for his service, one of the many ways in what God qualified Abram for service. God has, as a part of this process, wanted Abram to make a decision to leave his father's household. Yiem Ging-Sou yaac dengv taux mv deix waac mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Lewi Sou 20 zaang da'7 yiemc, Oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, weic zuqc yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Be holy, for I, the Lord your God, am holy. Mbuo laanh laanh mienh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev ziangh hoc naaic, mbuo zuqc cuotv daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien oix zoux Tin-Hungh nyei gong, fai mbuo daaih sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv cuotv guangc mienv nyei buoz-ndiev, cuotv daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Before we want to come to worship God back then, or we want to give our life to God, we in our ancestor worship back then, we is not holy. We have to come out to be clean before God. Ziangh Ging-Sou yaac dengv taux joux waac heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. But as he who called you is holy, to be holy in all you do. Ging-Sou nyei waac mengh nyei mbuox mbuo, mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo zuqc hnyouv maaih cing-nzengc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei haih zoux duqv mingh. When we call for His service, we need to be holy before God. Se gorngv mbuo hnyouv mv cing-nzengc, mbuo mv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Zoux Tin-Hungh gong, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih cing-nzengc nyei hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. When God call you to be holy, to be clean before God, to worship Him, you don't want to come to God dirty hand, dirty heart, dirty mind. God's not accept you. Mbuo daaih Tin-Hungh nza'hmien, mbuo ceng Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv, cing-nzengc hnamv nyei jauv, mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Da'yietv, Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham, Tin Deic Douh 12 zaang da'1 yiemc, dongh jang mbuo doqc wuov, Ziouv gorngv mbuox Apc^laa^ham, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. God called Abram. God had said to Abram, Go from your country, your people, and your father's household, the land I will show you. Mbuo mangc taux buo diuc Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham. Da'yietv, oix zuqc leih nqoi ninh nyei cien-ceqv, leih nqoi ninh nyei domh mienh, leih nqoi ninh nyei deic-bung. God called Abram to leave his parents, his relative, and his country. Da'nyeic, Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin Deic Douh 12 zaang da'1 yiemc, Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux nyei yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. God promises, I will make you into the great nation. I will bless you. I will make your name great, and you will be blessing. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie naaiv. Tin-Hungh nyei waac gorngv, se gorngv meih ei jienv yie nyei waac zoux, yie bun meih yietc fingx hlo nyei mienh, bun meih duqv maaih mengh hoc. God said to Abraham, You have to obey me, then I make you a great nation and make your name great. Mbuo dauh dauh mbuo oix nyei fai? Mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo Iu-Mienh nyei fai? Mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hmuangv doic nyei fai? You want to God bless our church, our family? Do you want to do that? Everyone say amen, right? Da'faam, Tin-Hungh yaac ceix fuqv oc. Haaix dauh zioux meih, yie oix zioux wuov dauh. Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. God blessing. I will bless those who bless you. Whoever curses you, I will curse. And all peoples on earth will bless through you. Tin-Hungh nyei fuqv se dongh naaiv aqv. Ninh mbuox Apc^laa^ham, se gorngv meih, haaix dauh zioux meih, yie yaac zioux wuov dauh. Haaix dauh buang waac meih, yie yaac buang waac wuov dauh. God blessing to Abraham, who bless you, I will bless you. Who curse you, I also curse them too. So that's the promise God given to Abram. Tin-Hungh oix laengz jienv bun Apc^laa^ham se dongh naaiv aqv oc. Ok, mbuo mangc taux jienv nyei jauv se Ging-Sou nyei waac, setv mueiz waac oc. Ih hnoi setv mueiz waac maaih camv nyei, oix bun mbuo dorh daaih hnamv, dorh mbuo mangc taux oc. Mbuo yaac hnangv Apc^laa^ham zaangc miuc fai mienv, Tin-Hungh duqv heuc mbuo biaux ndutv zuiz, dongh mbuo maiv gaengh cuotv seix wuov zanc, La'hopv nyei dorngx saax mbuo benx cing-nzengc daaih. Just like Abram, we were also worshipper of our own idols and animism. When God called us from our sinful and shameful and sinful ways into consecration because He knew us and had very special purpose for us even before we were born. Se Tin-Hungh ninh duqv heuc mbuo cuotv yiem mienv nyei buoz-ndiev daaih buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh. God call you from our ancestor, our own way to worship God. Dongh mbuo nyei loz-leiz mbuo leiz-fingx zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc nyei jauv, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Tin-Hungh buatc mv cing-nzengc, Tin-Hungh buatc la'hopv nyei jauv mbuo zoux nyei sic. Back then, God looked into that our worship back then in our old words, God's not clean before God. God said, I hate that. Okay? Ninh oix ceix fuqv bun mbuo caux yiem gormx ga'hlen nyei mienh. Ninh yaac goux longx mbuo yaac bun mbuo nyei mbuox duqv mengh hoc. He has appointed us to become a channels of His blessing to all the people around us. We're blessed. He will protect us, bless us, and make our names great. Mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx Yesu mienh nyei mbuox naaiv jaaix haic, maaih mengh hoc nyei. Mbuo sienx nyei fai? Apc^laa^ham yaac duqv mengh hoc. Mbuo sienx Yesu mienh yaac duqv mengh hoc. Mbuo sienx nyei fai? A Christian believe that a Christian people, we are named great too. You believe that? Haaix dauh sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh nyei mbuox, sienx Yesu mienh maaih mengh hoc, mbuo sienx nyei fai? Do you believe Christians that famous name? Maaih ziex dauh mv sienx fai yiem naaiv? Mbuo zoux hungh diex dorn, hungh diex sieqv, mbuo cingx mv sienx? We are the king's child and daughter. We need to believe that. Mbuo sienx Yesu mienh maaih mbuox nyaiv nyei fai? Mbuo mingh taux ndau, mbuo gamh nziex mv gorngv Yesu nyei mbuox fai? Gorngv yie sienx Yesu mienh aac, mbuo gorngv nyei fai mv gorngv? Bingx jienv ndoqv jienv gorngv. Mv sienx mienh camv nor, yie daaih gamh nziex mv gorngv taux Yesu jauv aqv. Sic, mbuo Yesu mienh nyei mengh, Yesu mienh nyei mbuox mengh hoc naaic za'gengh maaih mengh haic. Yie mbuox mbuo, za'gengh mengh hoc za'gengh jaaix haic. Mbuo mv dungx nyaiv taux naaiv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh sieqv naaic, mbuo mv horpc zuqc nyaiv nyungc. Zeiz haah? Mbuo mv horpc zuqc nyaiv. Se gorngv mbuo nyaiv nor, mbuo hnangv nor ndaam duqv jiex zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo hnangv nor zoux njang. Yesu gorngv mbuo zuqc zoux njang, mbuo zuqc zoux nzauv. Bible said that we need to be salt and be light. If you want to hide yourself in the bush, you're not the child of God. Zeiz nyei oc. Ging-Sou mbuox mbuo, Ging-Sou njaaux mbuo, mbuox mbuo Tin-Hungh heuc mienh camv daaih fu-sux ninh. Singx Nzung Sou gorngv oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Yes, the Bible teach that all people are called to serve God. Says, serve the Lord with gladness. Mbuo lomh nzoih a'hneiv nyei fai? Mbuo daaih ih ndorm mbuo zueiz jienv naaiv fu-sux Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei fai? Are you happy to be here cheerfully came here today? Or just my parents or my mother forced me to come? Fai nyei maa nyei die aapv jienv yie daaih fai? Se gorngv hnangv nor, naaiv Tin-Hungh mv duqv njang-laangc. Meih daaih baeqc daaih hnangv. If you coming that way, God's not give God glory. You hear that? When you come, you have cheerful heart to come. In the morning, I tell you what I do. I get up, I shower, everything done. What I have, I wear the best clothes for that day to serve God. Lungh ndorm yie jiez sin daaih nzaaux nzengc sin, fioux nzengc, dongh yie maaih lui-houx longx nyei, yie zorqv jienv zuqv jienv daaih. Yie buangv hnyouv nyei daaih fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuo daaih buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz la'guaih daaih nyungc. Mbuo mingh tin-dorngh mbuo mv zeiz la'guaih duqv mingh, okay? You know that? When we go heaven, you not just want to go, but you need to do one thing, you can go heaven. Okay? What is that one thing? You have to accept our Lord Jesus to be your Lord and your Savior. Se gorngv meih maaih mingh tin-dorngh, meih zuqc zipv Yesu zoux meih nyei Ziouv, meih cingx duqv mingh oc. Da'nyeic ginc, Tin-Hungh heuc ziex laanh mienh fu-sux ninh fai? Zeiz nyei, ei Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh heuc ziex laanh mienh daaih lengc jeiv nyei fu-sux ninh. Does God call everyone to serve Him? Yes. According to the Bible, God calls everyone in a special way to serve Him. Tin-Hungh heuc mbuo daaih zueiz jienv naaiv, laanh laanh maaih laanh laanh nyei gong, laanh laanh mienh maaih laanh laanh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh heuc daaih. Everyone God call you here, you have talents, you have other work, you have skill to serve God. So that's why God call you here. Laanh laanh mienh mv zeiz la'guaih oix zoux, Tin-Hungh heuc meih daaih zoux. Not you were just unwilling to come, but God called you to come. So to serve God. Da'nyeic ginc, haih longc ninh nyei mbuox, haih longc ninh mbuo nyei zingh nyeic caux banh zeic fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv haaix nyungc zingh nyeic, yiem maengc laanh laanh mienh duqv heuc daaih fu-sux yiem ninh mbuo haih nyei. They can use their gifts and ability to serving God regardless of their specific role in life. Everyone is called to serve in their own unique way. Are you believe that? Mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo laanh laanh mienh mv fih hnangv. Yie caux meih mbuo mv fih hnangv. Yie haih nyei zingh nyeic caux mbuo mv fih hnangv. See, everyone have different gifts. You know the gift I don't have. Sometimes I have the gift you don't have. See, laanh laanh mienh Tin-Hungh heuc daaih bun mbuo maaih zingh nyeic fu-sux mienh. Maaih deix mienh haih zatv piano, okay, nyungc zeiv oc. Maaih mienh haih zatv piano, haih nyienz guitar. Yie mv haih nyienz, yie mv haih zatv. Someone have skills, they can play piano, they can play guitar, but I don't have that skill. See, we have different gift, different skill before God, but to use that skill to serve God. Are you agree that? Say amen for that. Don't be hesitate, whatever you have gift, you to serve God, okay? Mbuo maaih nyei zingh nyeic mbuo zuqc longc daaih fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv guangc jienv biauv bun la'fapv daamh, bun ga'nyouz mbiorngz. Understand that? Don't leave your skill or talent at home. Let the dust cover or let the spider web cover you. Understand that? See? That's what God called you to be. Da'faam, zeiz nyei, meih haih zoux duqv haaix zanc Tin-Hungh heuc taux, zoux fu-sux nyei bou. Fu-sux Tin-Hungh nyei eix leiz oix zuqc kungx nyei, weic Tin-Hungh yaac bun ninh haih la'nyauv zuqc meih nyei gong-kor nyei. Longx muangx deix waac. Yes, you can be available to God for service at any time. Be a servant. Serving God means being available to God at any time, allowing Him to interrupt your schedule. You understand that? Porv mengh muonc deix oc. Mbuo nyungc zeiv yiem Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu nyei haengh douh. Ziouv Yesu haengh douh, yie gorngv yietc dauh hnangv, yie mv gorngv camv. Dauh dauh mienh Yesu heuc daaih. I refer back to the apostle of Christ, 12 apostle, but Jesus, I only use one example. Dongh laanh mienh se Bide. Bide se benx borngz mbiauz nyei mienh. Ninh zoux gong mbatc mbiauz nyei mienh. Peter, he's used to fisherman, His job is to catch the fish, right? Dongh wuov dauh mienh ninh zoux nyei gong se ninh mbatc mbiauz fai zorqv mbiauz nyei mienh. Mv baac Ziouv Yesu taux daaih heuc ninh, meih daaih gan yie oc. Naaiv ninh ziouc guangc nzengc ninh zorqv mbiauz nyei, mbatc mbiauz nyei gong gan jienv Yesu mingh aqv. See, this interrupt your schedule, interrupt your job. Bieqc hnyouv saah? Tin-Hungh haih heuc meih daaih. Mv gunv meih zoux jienv haaix nyungc gong, mv baac Tin-Hungh longc meih ih hnoi, Tin-Hungh heuc meih, meih zuqc zuqc guangc jienv norm gong cuotv daaih zoux. Mbuo hiuv aqv, zinh ndaangc yie mv baac mv oix zoux Tin-Hungh gong. Yie mbuox meih, yie mv oix zoux Tin-Hungh gong. Yie yaac oix simv jienv Tin-Hungh gong. Mv oix zoux dongh norm gong naaiv nyei. Back then, God called me, but I refuse. I don't want to do. I want to stay away ministry. I want to serve God, but I don't want to be clergy or pastor. You know, it's so hard. Yie hiuv nyei aqc nyei norm gong naaiv mv zeiz hungh hec zoux. Tin-Hungh heuc yie ziangh hoc, yie gorngv mbuox ninh mbuo zuov dangh, zuov dangh, yie mv gaengh zipv. Zuov 3 hlaax nyieqc, zuov taux 6 hlaax nyieqc, yie daux gaux, daux gaux. Wuov zanc yie zoux diqv dien gong, DMV gong aqv. Yie mv oix cuotv nyei gong, mv lauh yie apply daaih benx permanent job aqv. Yie oix zoux nyei gong, yie mv oix zoux mv norm gong nyei aqv. Yie simv jienv mv oix zoux. Jiu-baang ginv nyei ziangh hoc heuc yie zoux in 1992 norm hnyangx-daauh. Yie zoux, yie mv oix zoux. Ngaengc jienv 1 hlaax, 2 hlaax, 3 hlaax, yie mv laengz zipv. Ninh gorngv heuc yie zuqc zoux aqv, oix zuqc zipv norm gong. Yie gorngv yie mv oix zoux. Zuov taux 6 hlaax nyieqc, Tin-Hungh bun yie dreams, okay? God give me dreams. I saw God came down, Jesus came down from heaven, opened up and came down to me, and the angel standing behind me and pushing my back, holding me. Jesus carrying the crown come down from heaven and walk through his throne and sit down on his throne. I thought Jesus going to crown me. As he passed by me and sat on his throne. And the angel, when I thought that, the angel behind me said, You have to serve God. The end of your life, you will get that crown. Yie buatc norm dream, buatc norm mbeix, guaix lungh gaengh nqoi, buatc Yesu bouh jienv hungh muoc, nanv jienv hungh muoc, bouh jienv njiec, njiec taux nyei ga'hlen. Maaih i dauh fin-mienh souv jienv naaiv, baav jienv yie nqa'haav nqaang. Yie laaic duqv ninh dorh daaih ndongx yie, mv baac taux daaih ninh zueiz njiec ninh nyei weic mi'aqv. Yaac ninh mv bun yie oc, hnyouv nor hnamv. Fin-mienh ziouc dau nyei waac, yie nor hnamv hnangv fin-mienh ziouc dau aqv. Fin-mienh gorngv, Meih longc norm ningv, meih zuqc zoux taux nqa'haav laai, meih mingh taux Tin-Hungh wuov, meih duqv norm ningv naaic. Yie buatc liuz norm dream, yie cingx daaih zipv Tin-Hungh nyei gong. Yie daaih zipv norm gong daaih zoux. See, I see the vision from God, then accept the pastor role to be pastor. It's not easy to become pastor. I tell you, sometimes I cry, sometimes I can't sleep because the church, about the church, how to lead church, how to do the right before God. It's not easy. I tell you, become pastor, if you be rightful before God, it's not easy. Se gorngv meih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, meih zoux weic Tin-Hungh longc nzengc hnyouv, mv zeiz hungh hec. Se gorngv meih la'guaih zoux bouh-tong fin-saeng, maiv gunv haaix nyungc, gorngv-baeqc yaac duqv, hopv mbie yaac duqv, gorngv waac-zanc yaac duqv, naaiv hungh hec gorngv haaix dauh zoux duqv nyei oc. Zeiz hnangv. For those pastors out there, they can drink beer, they can talk gossip, anything. Yeah, they can be pastor, easy life. Some pastor mingh taux ninh mbuo biauv daaih bouh diqc gorngc daaih nzorngh nzorngh caux jienv hopv, caux jienv doic hopv nyungc naaic. Haaix nyungc ga'naaiv pastor? My example, see, it's not easy to be pastor. You think I want to be pastor? In my will, I don't, okay? But God's will for me to do it, I accept it. See? Aengx maaih kang oc, maaih deix mienh yaac orv hopv diuv wuov dorngx nor, ninh mbuo yaac gamh nziex daaih pastor ninh mbuo mv mbuox taux aqv. Simv longx-longx nyei, maaih orv ndaangc kuv yaac ninh mbuo, pastor heuc mv duqv daaih oc, mbuo hopv diuv. Simv nzengc, see? The truth, right? See? Very hard to be pastor, see? A lot of good food I missed it. See? You know that? Zoux fin-saeng mienh aqc daaih kuv orv kuv gau mv baac ninh gorngv fin-saeng naaic mv dungx heuc daaih, mbuo hopv diuv mienh aac, fin-saeng mv duqv nyanc niaa. See? That's right, right? See, I knew that all along before I accept the Lord, accept His ministry. I know that. Wow. Is that true? Amen, huh? Okay. Hnangv nor yie daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc daux gaux weic deix fin-saeng oc. Hnangv nor fin-saeng guangc zungv mv hiuv nyei. So you need to pray for pastor too. You know, it's hard to be pastor job. I tell you, it's not easy. All right, now we just pray. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo ziex dauh serving God. I want to say thank you for all congregations. I want to say thank you all elder boards, trustee boards that trust me in to lead the church. I really appreciate it. Laengz zingh mbuo jiu-baang, laengz zingh mbuo jiu-baang mienh gox, laengz zingh mbuo nyei bungx hnyouv guanh, bungx hnyouv yie, bun yie haih maaih qaqv zoux Tin-Hungh gong yiem jiu-baang. Yie yaac a'hneiv nyei, buangv hnyouv nyei, buangv eix zoux. Taux haaix zanc yie haiz zoux mv duqv nyei hnoi yie yaac dingh njiec aqv. Yie dingh njiec hnoi nor mbuo yaac mv haih aapv yie. Okay? Understand? Cuotv taux yie hitv nyei hnoi nor mbuo yaac mv haih aapv yie. Yie zuqc dingh aqv. Okay, laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se gorngv taux mbuo jiu-baang za'gengh longx haic. Yie buatc mbuo ginv dauh maaih zingh nyeic, ginv dauh hnangv Apc^laa^ham nor, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih zoux Tin-Hungh gong. Tin-Hungh yaac tengx jienv mbuo jiu-baang mingh wuov ndaangc mbuo hingv, bun mbuo haih duqv longx. Doix zuqc yie hitv kuonx nyei hnoi, yie mv hiuv wuov zanc lorqc, hitv kuonx hnoi nor Tin-Hungh dorh ganh dauh faaux daaih zoux Tin-Hungh gong, tengx jienv mbuo jiu-baang mingh wuov hingv wuov douc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Amen nyei fai? Mbuo lomh nzoih bow our head and pray oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh ziqc haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv nyei fuqv, Ziouv dox njiec bun Apc^laa^ham nyei maengc, ninh nyei seix zeiv. Ziouv heuc ninh cuotv ninh nyei deic-bung, guangc ninh nyei domh mienh die maa, cuotv daaih Tin-Hungh oix bun ninh duqv fuqv nyei deic-bung. Ziouv aac, Tin-Hungh yaac heuc yie mbuo biaux nzaanx biaux guoqv nyei mienh taux meih guoqv deic-bung, bun yie mbuo yaac haih duqv dorngx longx nyei yiem, maaih dorngx nyei buoqc zaangc Ziouv. Ziouv heuc yie mbuo cuotv daaih guangc yie mbuo loz-maengc, yie mbuo loz-hnyouv, guangc mienv nyei jauv cuotv daaih buoqc zaangc ziangh jiex nyei Ziouv, zaangc ziangh jiex nyei Tin-Hungh, se dongh Ziouv Yesu mingh taux ziepc nzaangc jaax yaac daic weic yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv aac, yie laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu za'gengh longx haic, ziepc zuoqv nyei Ziouv, maaiz yie mbuo jaaix haic, benx Ziouv nyei Dorn, Ziouv nyei sieqv, bun laanh laanh mienh buangv hnyouv zoux Tin-Hungh gong. Yiem jiu-baang mv gunv haaix yiemc gong, Tin-Hungh heuc taux ninh mbuo, ninh mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex. Tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang mienh gox, yie mbuo nyei bungx hnyouv guanh jiu-baang mienh, laanh laanh mienh maaih buonc zoux Tin-Hungh gong. Yaac tov Ziouv ceix fuqv, ceix cong-mengh bun Ziouv nyei bou yaac en maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong, mv namx hnyouv, jorm hnyouv nyei zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Ziouv aac, yie laengz zingh Zaangc Diex oc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.